Azul. Aslama. Aql-aneɣ di taddart Iḥesnawen. Kemmini n taddart-agi, d acu txeddmeḍ akkagi? Ata xeddmeɣ tagussin, xeddmeɣ tiki d taɛekkazt n lqaḍi, ad tt-xedmeɣ i tagust-agi. Ad tt-xedmeɣ akk lexyuḍ, ad tt-xiḍeɣ. Ad tt-xedmeɣ akk akka, ad tt-zenzeɣ. Wagi d asaru txeddmeḍ? Wagi taki d taɛekkazt n lqaḍi s neqqar. Taɛekkazt n lqaḍi. Wagi d isura. Ad tt-nbegges akka. Wa din teṭṭfeḍ akkenni, sani i turzeḍ tagi? Tagi d taruka. Taruka, qqaren-as taruka. Tagi neqqar-as taɛekkazt n lqaḍi. Taɛekkazt n lqaḍi. Wagi d isura. Anga kul ṣṣifa. Sina, d acu kem-d-isuman? Isuma-kem-id dduḥ. Dduḥ, dduḥ. Wagi dduḥ n inzi. Ata ṣṣebyan zik la zdaxel ṣṣebyan. Netthuzzu-t akka, ad t-nzuzzen ad iṭṭes. Ma la yili ad tthuzzuḍ, tzuzuneḍ, tzemreḍ ad ɣ-tzuzneḍ cwiya? Ur zmireɣ ara. Zuzen, zuzen, ers-d, ers-d ay iḍes. Yebɣa ad yeṭṭes. Ur t-ittaɣ, ur t-ibennu, siwa lxir deg wul-ines. Imeṭṭawen ay iru, ad ten-iru uɛdaw-ines. Wagi d dduḥ. I kemm acu txeddmeḍ? D tullma. Netta d tullma, iẓdi. Taḍuṭ, iẓdi. Taḍuṭ-agi tacebḥant ubeṛnus. Wagi n iɛellawen, ad nexdem iɛellawen. Iɛellawen neɣ iḥuyak, iḥuyak, yal yiwen amek i s-iqqar. Kul yiwen amek i s-iqqar. Wina bac ad txedmeḍ lalwan. Lalwan i ad treqmeḍ yes. Ad treqmeḍ yes. Taḍuṭ-agi ibeṛnyas akka. Ibeṛnyas, am waki. Akka amecṭuḥ-agi. D abeṛnus. D abeṛnus. Wi d-ixyaḍen abeṛnus-agi? Jida-k. Qbel ad tselmeḍ, ad d-tɛeddi. Dɣa, ad kem-ini d acu teṭṭfeḍ? Tayaziḍt. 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 Tedden yis. Tedden yis. Taqcict-agi tacebḥant, azul. Ɣer jida. Teqqima. D acu txeddem akkagi jida? Sendayeɣ iɣi. Sendayeɣ iɣi. Ad senduɣ, ad kkseɣ tawarect n wudi. Ad tt-nefk i warrac ad tt-ččen. Aha. Keččini, asami-inek, isem-ik? Mumuḥ. Mumuḥ. Ḥmani Mumuḥ. Dɣa tawarect, ad nwali akken zeffir-went, aṭas leḥwayeǧ tiqdimin, tarbut d waṭas nniḍen. Dɣa ad naf tagi, tasenduqt-nni n zik. Tasenduqt teslatin. Teslatin. Wagi d asenduq. Tasenduqt n teslatin. Zik tawit-d. Tasenduqt n teslatin. Ad as-yexdem. Dɣa ad nɛeddi tura, Liluc. Tesɛiḍ asefru? Azul. Aya, ini-aɣ-d asefru-nnek. Azul fell-awen, anṣuf yes-wen ar taddart-nneɣ. I tazwara, ad cekkreɣ wid ixedmen ama d argaz ama d tameṭṭut, tajmilt-nsen d tameqqrant. Mi ara dduklen iɣallen, nnecraḥen wulawen, am yergazen am lxalat. Ur yelli d acu i iweɛren. Nekker ɣur-s am yizmawen, nebɣa yakk ad d-tban tafat, s lkuraj akked usirem, tezwel acu i tt-yifen, neggul ad nbeddel taswiɛt, akka i d Iḥesnawen, mi ara mtafaqen am yiwen, nettak azal i tudert, a Ṛebbi nekk d amɛiwen, ḥareb fell-asen, ad tdum tegmat di taddart. Tanemmirt. Icebḥen-agi, azul, isem-im? Malak. Malak. Acu d-telsiḍ akkagi? Taqendurt n jida. Taqendurt n jida, txedmeḍ d lfeṭṭa. Tḥemmleḍ ad txedmeḍ lfeṭṭa? Iwacu? Bac ad tcebḥeḍ. Tiqbayliyin xeddment lfeṭṭa d tqendurt. Tagi, dɣa ad nɛeddi ɣer tayeḍ. Attaya. Aslam-inem? Aslama. Isem-im? Meryem. Meryem. D acu txedmeḍ akkagi, yusawen isem-is? Taɛeṣṣabt. Taɛeṣṣabt. Taqendurt, Allah ibarek, tacebḥant. Azul. Azul fell-awen. Si Bernias. Teṭṭfem di laṣel. Massa, d acu txeddmeḍ akka kemmini? Nekk ṭṭfeɣ tisirt. Tisirt. Tisirt n nneɛma. Nekkni taki, d ta i d tajaddit-nneɣ, d taki swayes nxeddem lqewt. Ad neẓḍ irden, ad neẓḍ timẓin, ad neẓḍ akbal, ad nessufeɣ awren, ad nexdem seksu, ad neg aɣrum, ad neg tamtunt, d taki i d tanaṣlit-nneɣ, d taki i d tajaddit-nneɣ, d taki i ɣ-d-issekren, d taki ilaq ur tt-ntettu ara. Ilaq nekkni xas yeɛni ad nɣab, ilaq ad d-kkren warraw n warraw-nneɣ ad tt-id-afen bac ur tettruḥ ara teqbaylit-nneɣ. Tura ilaq afus deg ufus, ad nemɛawan, taqbaylit ur tettruḥ ara. Tisirt-agi aṭas, mačči d rqan, mačči d sin, mačči. Llant tsyar zik, tettawiḍ izider n tessirt, ad t-id-teẓḍeḍ, mi t-id-tewwḍeḍ s axxam ad tessifeḍ. Ma yili ur tesɛiḍ ara swayes ttawil ad truḥeḍ ar tessirt, sɛan kul axxam yesɛa tisirt-agi. Ad iẓḍ, u d lmelḥ ad t-id-naɣ d iberɛaquyen akka, ad t-neẓḍ, ad t-neẓḍ daki. Kulci tẓeṭṭ daki. D irden, d timẓin, d akebwar, d lmelḥ. Zik ula d lmelḥ yella, llan imukan anda t-xeddmen. Ad asen ileɣman, ad asen ileɣman ar lǧameɛ, aǧew-d aqerwi, aǧew-d aneṣfi, aǧew-d amul. Akken i k-yehwa taǧweḍ. Ad t-neẓḍ daki. Zik ulac ticullaḍ. Zik ulac tipuciḍin. S acu yellan? S uqerwi. Zik s uqerwi, s umud, s uneṣfi. Anga nessen akk nekkni tacullaḍt taberkant daki. Ur tt-nessin ara. Zik, igad ur sɛin ara idrimen, ttembadalen. Igad ur sɛin ara idrimen, xeddmen tafellaḥt. Zik ulac iṣurdiyen. D tafellaḥt, tesɛiḍ akal, ruḥ ad txedmeḍ. Ur tesɛiḍ ara wi d amnaṣef. Aql-i. Iḍelli, aql-i 73 sna di leɛmer-iw, cfiɣ di tfellaḥt. Irden, timẓin, mi d txedmeḍ lawan-agi, novembre-agi, ad tkumansiḍ si le 20 novembre d asawen, ad tkumansiḍ ad tzerɛeḍ, si le début juillet, ad tkumansiḍ ad tmegreḍ, ad tesrewteḍ, ad tcerḍeḍ ikufan. Kul axxam yesɛa rebɛa, xemsa ikufan. Iḥbuben, nneɛma, akbal, kullec, kullec yella, icbuyen n zzit. U yal lweqt yesɛa d acu txeddmeḍ. Nekkni, mi tekkseḍ tayerza, ad tuɣaleḍ s azemmur. Nekkni ṣḥab Leqbayel zik, quatre saisons i nesɛa. Lawan-agi tura d azemmur, yekfa uzemmur, txedmeḍ tafsut, mi tekfa tefsut ad txedmeḍ anebdu. Kul lweqt ayɣer yelha, ayɣer qqaren medden amecras. Amecras swayes mechur, mechur s waman, mechur s lfakya. Ẓrubat-agi nekkni ur nettẓerrib ara s la. Mechur s ṛumman. Tura yuɣal Plaquenil. Aǧet ayen ara teddu. Nekkni zik ur nettẓerrib ara s la grappe neɣ s lgaryaj. D lfakya, d ttjur, d ṛumman, d lǧuz, d tteffaḥ, d ifires, d ččina, d lmandari akk i nxeddem irkelli. Tiregwa n waman ad lḥunt kan akka deg ubrid. Tiregwa n waman. Ma tura texdeɛ, xedɛen waman, kulci ixuṣ, aman ixuṣ. Lɛibad daɣen, wigad n zik kfan, les jeunes n tura ugin ad xedmen. Bɣan kan lḥaǧa kan akka d-as. Ma la yili teẓḍeḍ awren, ad nruḥ ɣer tin ala d-iswejden. Ad teswejed seksu. Ad teswejed seksu. Aql-aɣ ad nfettel seksu, ad neg imensi, ay iɛeggalen, ad ten-nseww, ad nfettel akk seksu. Lqewt n Leqbayel. Sina, mi tfeṣleḍ, ad iɛeddi ɣer lkanun. Ad tɛeddi. Ḥku-yaɣ-d kan. Necɛel lɛafya, ad negg aɣrum, ad nseww tamtunt, ad nexdem ifelfel, ad nseww lqahwa. Ula d ifelfel ad t-nɛelleq. Ih, ad nseww ifelfel, ad nseww seksu, ad nseww kullec. Ad nseww akk akka. Acu ɣ-d-tiniḍ ɣef ifelfel-agi? Ifelfel nekkni. Nekkni zik ulac lawan-agi ifelfel. Nekkni lawan-agi ulac ifelfel. Nekkni à partir de, c'est la fin décembre, yekfa ifelfel azegzaw. Nxeddem azeggaɣ. Ad s-nexdem ticcert, lbaṭaṭa, ad t-nesseww deg ukaṣrun, ad t-nemḥeq, ad s-nesmir zzit uzemmur, ad negg aɣrum, ad nečč, d win i d lqewt-nneɣ. Ur nesɛi ara zzyada. Ifelfel azeggaɣ ad teffreḍ, ṭumaṭic ad teffreḍ. Ala, ṭumaṭic ala. Ṭumaṭic ur nesɛi ara ṭumaṭic. Ad k-qqareɣ à partir de la fin décembre, ulac ṭumaṭic, ulac. Llant temnaḍin nniḍen anda sɣaren, ad sseɣren ṭumaṭic. Tura zik ad tgezmeḍ ṭumaṭic, ad tt-tesseɣreḍ, ad s-tgeḍ lmelḥ, ad teqqar. Mbeɛd ad tt-teẓḍeḍ, neɣ ad tt-teẓḍeḍ deg uɣeggaz. Ula d lebṣel ad sɣaren. Kif kif, ad s-tgeḍ tassemt, ad s-tgeḍ iɛeqqaren, ad neččar akk tibellarin, mi d ccetwa ad tt-taddameḍ. Zik ur sɛiɣ acu yellan. Ula d aksum. Aksum, aksum, amara nettawi-d acelluḥ. Acelluḥ, acermuḥ. Ulac, ulac kilu n weksum. D axliɛ. Ulac kilu n weksum neɣ arḍel-nneɣ. Ad iruḥ umɣar ar ssuq ad d-yawi aceddiw. Aceddiw n weksum, ɣas acelluḥ, ad t-id-ismin si lḥedd ar lḥedd. Win yestufan, ad d-yawi, win ur yestufan ara, ad yečč lqut n zzura. Dɣa ad nuɣal kan ɣer ṣṣebyan, lxaṭer ilaq ad sen-nini imeẓyanen-agi ad ṭṭfen di leɛwayed n zik. Leɛwayed n zik i d-icudden ar dduḥ, ar ṣṣebyan d acewwiq. Ad wen-d-awiɣ yiwen ucewwiq i s-nzuzun zik-nni llufan. Zuzni, zuzni, tayiḍas. Zuzni, zuzni, tayiḍas. Mmi-tneɣ yebɣa ad yeṭṭes. Mmi-tneɣ yebɣa ad yeṭṭes. Ur t-yettaɣ, ur t-ibalu. Siwa lxir deg wul-ines. Ad tṣaḥi tezmert-ines. A lmalayek tiɛzizin, awimt-iyi-d awal-iw. Ansi ara t-id-awim? Tawwurt n Lkaɛba tali. Awimt-as-t-id i Mmi Ɛziz. Ad yeggan ad yettnami. S lfeḍl n Ṛebbi d Nnbi. Malayek tiɛzizin, awimt-iyi-d taciṭa. Ansi ara t-id-awimt? Tawwurt n Lkaɛba acrifa. Awimt-as-t-id i Mmi Ɛziz. Ad yeggan ad yettaḍsa. Asenduq-agi, si melmi usenduq? Asenduq-agi, aṭas n sna aya fell-as. Aṭas, d aqdim. Acḥal iseggasen akkagi fell-as? Aql-i kkreɣ-d, aql-i 73 sna di leɛmer, ufiɣ-t-id. Ufiɣ-d asenduq-agi yella d aqdim n lejdud. Nnan-iyi-d 1920 i t-id-xedmen. Akka, di 1920 neɣ 19, akka, akka kan i yella d asenduq ttawin-t teslatin zik. D wagi d asenduq ttawin-t teslatin, ad tawiḍ lkettan-ina, ad tawiḍ taqendurt. Wali-aɣ-d acu yellan, acu tettawi, acu tettawi. Asya, zmireɣ ad iḍarren-iw. Zik-nni tislit tettawi talaba. Seg neqqar talaba, d iɛlawen iwumi neqqar talaba. Donc d iɛlawen ad ilin n rrqem, ça veut dire d rrqem, neɣ d icebḥanen. Am igad-agi akk twalam, zik-nni, tislatin akk i ten-ttawin, ttawin-ten ddalen, xaṭer zik yeḥma lḥal, yesmeḍ mliḥ lḥal, Leqbayel, la région montagnarde, d idurar, donc semmeḍ lḥal, ttawin iɛlawen, iḥuyak, i yettwaxedmen s taḍuṭ. Wali iɛlaw-agi? Wigi d iɛlawen, winna. Voilà, wigi d iɛlawen, d aɛdan n ṛṛqem. Ula d iɛlawen-agi, d iqdimen. D iqdimen, justement, d iqdimen. On a récupéré, yella, par exemple, wahina, azeggaɣ-ina, wahina, la région n At Hicem. Qqaren-as taɛbant n At Hicem. Tagi tislit, di la région-nsen, di la région n Micli, obligé ad tawi teslit-agi. Voilà. Akked iḥuyaken icebḥanen, yesɛan, akka d icebḥanen, am bernus. Bernus. Voilà. Wigi d ccac, zik-nni d wagi i yellan. Zik-nni d wagi d ccac i yellan, ttawint teslatin. Ha-t-aya. Ttawint tagsin. Wagi tagsin, tagsin, wagi d amendyal, waxaṭer amendil awraɣ. Amendil awraɣ. Ha-t-aya. Wahina d amendil azeggaɣ, xeddmen-t i llufan, xeddmen-t i teslit, Ad xedmen i teslit ɣef uqerruy-is. Ɣef uqerru-s. Voilà, ad tels abernus, ad tezwar winna, ternu ad tɣumm s ubernus. Zik d abernus, ulac, tettɣumm ulac aqadum-is, s umendil. Alma tekcem s axxam-is, ala s-kksen ɣef wudem-is. Voilà. Tigad-agi, c'est des valises tiqdimin. On les a récupérées, zemreɣ ad k-d-iniɣ date de plus de, zemreɣ ad k-d-iniɣ, zemreɣ ḥala tigad qui date des années 1800. Ha-tent-a. Tigi ttawin teslatin zik-nni. U zik, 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 uqbel ad ilint tbalizin-agi, ttawin-d imusen. Imusen zik ulac, ttawin-d ad deg uceṭṭiḍ akken, daxel uceṭṭiḍ, ad cudden, ad awin. Ma semḥeɣ, astaɣfirullah, xaṭer nekk d ayen kan d-refdeɣ akka, d-leqḍeɣ akka ciṭuḥ ar temɣarin-agi, ar settitin-iw, et tout, mi zik-nni akken d-qqaren, ttawin daxel imusen. Cudden daxel uceṭṭiḍ, atni ttawin-ten ɣef iqerray-nsen, kul région amek. Umbeɛd, akkagi, win yestufan, uɣalen nulfant-d ciṭuḥ tbalizin-agi, asenduq, asenduq si zik yella. Asenduq, obligé, si ur nwala asenduq, mačči d tislit, ha-t-aya. Ɛeslama-inem. Lɛeslama-k, ɛeslama-nwen, anṣuf yes-wen ar taddart Iḥesnawen. Umecras. Amek i s-iqqar, Amecras niweḍ di taɣect-nni-ines, Amecras niweḍ ɣer Buɣni. Amecras yesban Tunes, ar yallah ar ɣur-s. Bismillah. Ata. Taki isem-is tarkuct. Llant snat yeṣnaf. Tella tarkuct uyefki, tella tarkuct useqqi. Hata, tarkuct. Hata. C'est les pâtes n zik d waki d tarkuct. Waki, tirkimt. Tirkimt. Taki, tirkimt. D acu yellan deg-s akk? Tirkimt, d lebṣel, ṭumaṭic, ifelfel, leɛqaqer, tasemt. Akked tarkuct. Wagi xeddmen-t di ccetwa? Di ccetwa. Hata. Wagi d aṛemman. D aṛemman. Waki d ifelfel azegzaw. Azegzaw. Waki d iḥbuben. Iniɣman. Waki d aɣrum n leḥwal. Neqqar-as nekkni aɣrum n leḥcic. Hata. Aɣrum netteg-as felgu, lebṣel, ticcert, iferzizwi, timejja, zzeɛter, bibras. Acḥal isufar. Taki d zzit. Waki d irekmen, d irekmen. Ibawen, irekmen, llan igad ur ssinen ara d acu-t irekmen, d irden, ad ten-tegreḍ deg waman, mbeɛd ad ten-terreḍ, mi lexsel, mbeɛd ad ten-txedmeḍ. D ibiṣaren. Akked ibiṣaren, isem-is. Irden, ibawen, lḥemmeẓ. Akka, tasemt, mbeɛd ad uɣalen d irekmen. Ata. Waki d waki, seksu ubiṣar. Seksu s ubiṣar. Ad s-txedmeḍ acedluḥ, ad s-txedmeḍ ayaziḍ, ad s-txedmeḍ lxeḍra, lkulli. Wagi, tura dagi d aɣrum. Waki d aɣrum. Waki d abazin. D abazin. Waki d abazin, ad s-txedmeḍ akk leḥwal, aṭas n leḥwal, yeḥcic ikulli, mbeɛd ad s-txedmeḍ awren. Awren. Wagi d ifelfel. Waki d taɣeddiwt. Taɣeddiwt. Waki d taɣeddiwt. D acu i lweqt n tɣeddiwt? Tagi d taɣeddiwt. Tella, nufa-tt. Tufamt taɣeddiwt? Nekki daɣen seksu s uksum daɣen-nni, d lmesfuf, weḥd-s, s uksum akked tmellalin. Wagi daɣen d irekmen. Frida. Tagi, acu, tagi daɣen d irekmen. Irekmen akked ucedluḥ. Wagi d iɣi. D iɣi. Wagi dinna d irden ur nellexs ara. Wagi d ifelfel azeggaɣ. Wagi isem-is akken, isem-is akken, d aḥeddur, aḥeddur s tmellalin. Aḥeddur s tmellalin. Ad txedmeḍ am lemsemmen, mbeɛd ad tfetseḍ. Ad tfetseḍ irkelli, ad txedmeḍ timellalin. Wagi daɣen-nni. D aqedduḥ. Wagi d lɛic, lɛic uqedduḥ. Lɛic uqedduḥ. La, ouais, ouais. Aqedduḥ, ad txedmeḍ lbaṭaṭa, ad txedmeḍ tassemt, ad txedmeḍ lebṣel. Tagi d zzit. D irekmen daɣen. D irekmen daɣen s ifelfel azeggaɣ. Wagi daɣen d seksu d mesfuf. D lɛic. Lɛic tmellalin. Lɛic tmellalin akked uyaziḍ, lubyan n Leqbayel. Tura nɛeddi s abazin. Abazin. Ha-t-an, wagi daɣen d abazin. Abazin, leḥcic akked uwren. Akked ha-t-an. Taɛemmuct. Wagi taɛemmuct n lleft. Wagi taɛemmuct n lleft. Wagi d aɣrum n leḥwal. Leḥcic daɣen-nni. Dagi daɣen lmesfuf s ibawen akked lbaṭaṭa. Tagi d tabumeqfult. Qqaren-as, wagi as-iqqaren ameqful, wagi as-iqqaren tabumeqfult. Tiɣrifin. Tagi d tiɣrifin. Tiɣrifin n leḥwal. Tiɣrifin n leḥwal. Leḥwal, ih. Tiɣrifin n leḥwal. Wagi daɣen d iɣi. Muqel kan dagi d acu-t. Dagi d asas. Tagi d timellalin, timcewwect, neɣ timellalin neqqar, tjibant. Tjibant. Wagi d aɣrum lebṣel. S lebṣel? Ih, lebṣel. Wagi, tagi d timellalin lebṣel. Timellalin. Timellalin d lebṣel. I tlata. Tagi dagi. Tlata. Dagi daɣen d tiɣrifin. Tiɣrifin. Wagi d seksu, lmesfuf. Lmesfuf, zbib. Zbib akked lḥemmeẓ, timellalin. Dagi d lesfenǧ. Lesfenǧ, lxeffaf neɣ lesfenǧ. Kul yiwen amek i s-iqqar. Wagi d amsemmen. Yani, nɛedda-d akk si lmakla-nni n zik, niweḍ-d ɣer lemsemmen, lmakla n tura. Tanemmirt-inem.